Chakma hodai Mahasatipatthana Sutro. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Idukke sunyong mui Anando hoi jeye, Bhogoban Buddho jekke Kurunang dejot roye. Kammasa dhammanang adamanot boi, e sutro hoye Buddho bhikkhu dagi loi. Bhikkhu dagi hoye Buddho edukke guri, ei doge bhabona goro mohodan dori. Ekkan matro pod age jadi mukto obar, ajol gyan lab gurinei nirban oi jebar. E songsaror praniunor ja hissu duk thai, heya duk, mono duk, e bhabonai bek jai. Ser babotte e bhabona Buddho hoi di jeye, Sotipattan bhabona hoi iyanor nang diye. Hon dukke ser babotte sei bhabonani, hub mon di suniba Buddho hoiya hodani. Hono bhikkhu sadhok jogi dhyan bhabona goriya, e songsaror bek dugottun muktir pot togeya. Nijo heyan nije seitan hub monojog di, paba sokti no goron hoda heya monedi. Sahoj gori than tara hub doromoro oi, onyo sida bad di than bana heya sida loi. Nijo heyan emon babe nije seitan, heya bade onyo jinis tara no san. Aro tara seitan suk duk oi hene, e heyanot bedona duk pai hi harone? Bedonabot monan ragan, onyo hissu no sei. Bedona hi buji paron bhabona gurinei. Tar poredi seitan nijor mon sitto bore, suk dugot sitto boi hi hi te gore. Je sidani ude monot siyani bek jane, sitto bore sari no jai nijor monane. Sittobot sriti ragei sittor dhyan goron, sitto bade onyo hissu tara no degon. Tar por monor dhormo ega mone seitan, nijo monot hi hi ude siyanire janon. Hono hissu no seinei sudu monan sana, ei doge gurile oi sotipattan bhabona. Tar por heyanore hene tara seitan, sadhok jogi bhabonakari jaro bidire jan. Sara gorot bhabona goron, noi gajor tole boi, hangel uju guri bojon, hub doromoro oi. Ebar tara nijej tanon, nijej pelan mon di, ret din bhabona goron, ekkan jagat sokka di. Lamba nijej tanile janon, lamba nijej tanongor, badi nijej tanile janon, badi nijej tanongor. Lamba nijej pelle janon, lamba nijej pelangor, badi nijej pelle janon, badi nijej pelangor. Nijej tani purele janon, nijej tani purelung, nijej pele purele janon, nijej pelei purelung. Hamare jen agun jalon pogona tani, se agundoi guri jan tara nijo hamani. Bej guri tanile janon, bej guri tanilung, hom guri tanileyo janon, hom guri tanilung. Thik se dokke bhabonakari jogi bhikkhu jara, nijaj prosas tani pelei bhabona goron tara. Lamba nijaj tanile janon, lamba nijaj tanongor, badi nijaj tanile janon, badi nijaj tanongor. Lamba nijaj pelle janon, lamba nijaj pelangor, badi nijaj pelle janon, badi nijaj pelangor. Nijaj tani purele janon, nijaj tani purelung, nijaj pele purele janon, nijaj pele purelung. Eibabe nijajchan tanana a pelana, Buddho hoye iyanore sotipottan bhabona. Eibabe nijo heyan nije seitan, nijo dok pororeyo degon ekkui san. Nijo heya poro heya gome thik di sei, ega mone bhabon heyat monan ragei. Heyan jonmor ajar muri, jonmo mrittu heyanot age guri phiri. Ekmatro heyandoi dhyan sadhona gorana, muktir pot togebatte heyanore palana. E hiyaloi songsarot hono asokti no gori, gyani loge je parondoi bek dugottun tori. Thik ebabe bhabona goron hiyanore sei, nirban lab guri paron ajol gyan pei. Tarpor hiye bhabona goron aro ek doge, mui adongor bili janon adi janar loge. Thiyei thele janon tara mui thiyei agong, boi theleyo jani paron mui boi agong. Gumot polle janon tara mui gum jangor, je ham goron se hamot gyan ragebar hor. Eibabe nijo hiyan nije seitan, nijo dokkiya pororeyo degon ekkui san. Nijo hiya poro hiya gome thik di san, hiyan babon ega mone ragei monan. Hiyan jonmo oi, a jai muri, jonmo mrittu hiyanot age ghuri phiri. Ekmatro hiyandoi dhyan sadhona gorana, muktir pot togebatte hiyanore palana. E hiyaloi songsarot hono asokti no gori, gyani loge je parondoi sob dugottun tori. Aek doge bhabona goron nijore nije sei, hiyane hi hi gore, hiyanot mon ragei. Hiyane adi jai, jindi pai phiri sai, hakke ude hakke boje, nana ham guri jai. Hoto ham gore, gore hiyai, nijo ade duri, habor subor uri pini, sajai dol guri. Hebar somoy hai hiyane aro jai gum, agana a mudana noi tar thum. Hojje boide thiye atte bek hamanit, sojak ragai monanore nitto siyanit. Hoda hole jane te, jane sup guri thele, sotipottan bhabona oi bek hamanit gyan golle. Ei babeyo bhabona goron hiyanore sei, ei hiyanot ja age bekkani ginei. Uguredi mada a tole tengo pada song, gin gore pa hoto rokom poja jinis degong. Ei hiyanot age sul, kej, nok, dat, sam, ar hora, era mogoj, aro hoto nang. Barala duri ojopo tur pon guluo, lo puj gumut, mak sigono dola, aro age hoto jinis gin gore para, mulloban gom jinis nei hajor jinis sara. Jemon dhoro hono jinis hallong baleyot, borei tole egottore bekkani siyot. Modor biji sali dan, gojje sojjo sol nanan, siyun judi sok por manje gome huli san. Iyun sol, iyun dan, gojja sojjo modor biji degon, ek somare nana biji egottore agon. Thik sedokke hiyanot o egottor guri, gin gore pa hoto jinis age joma guri. Aek doge gyani loge hiyanore san, jeibabe hiyan thai siyani seitan. Ei hiyanot degon tara agun pani madi boyar, esob jinis di oye ei hiyan toyar. Guru habiya manje jen guru habinei, era saj hueton bak bak gurinei. Thik se doge hiyareyo bak bak guri san, agun pani madi boyer hiyanot deitan. Aro san hiyanore hub monojog di, manujjon hotat jodi mori jandoi jodi, mora manuj pelei dile soba salot nejei, di tin dinnya puli uttya sei mora manuj dei. Bhabona goron nijo hiya, poro hiya sei, hiyar sobab idukya oi saribar nei. Mora hiya ar ek doge gyani jone san, sei morabo nana praniye hade deitan. Hobai han sogon sile a hoto hugure, bak siyale puge han dekke dor gore. Nijo hiya poro hiya babi ekkui dok, sari no bajja hiyar dhormo degon sadok. Ek doge san heyare jara gyani jon, mora heyattun lo nigille bisri degon. Bhabona goron nijo heya, poro heya sei, heyar dhormo edokke oi saribar nei. Sobasalot mora manuj degon ei doge, era neiya ar horaun lo baccha bege. Arun agon jora joccha rokkunot baji, aste guri hoi jar loi jar goli puji. E obostai dei manjore nijo hiyan sei, morabo loi tulona goron nijore nijei. Moro ekdin e obosta obo hamakkai, hiya matrei morar pore puji goli jai. Iyan olo heyar sobab, edukke oi thai, jonmo ole e songsarot iyeni lagot pai. Aro degon mora heya sobasalot pori thai, ar horagun tan bana rokto mangso jori jai. E obostai dei tara mora manjor ar hora, nijoreyo ekkui babon gyan oi para. Mo obosta edak obo ekdin hamakkai, heyar dhormo edukke oi sari para no jai. Tarpor ekdin dega jai sobasalot puri, mora manjor ar horagun agon bak bak guri. Indi agon ado ar tengo arun undi, nola ar damana ar jora ar ek hittedi. Dago ar hangelo ar bek arun sittiya, elo dari puri agon bekkun ser hittiya. Ek hittedi dattun agon, ek hittedi hul, sero hitte sidi agon, oi gondogol. Ei manjor obosta dei nijoreyo babon. Ekdin mo obosta ei dok obo hon. Aro degon sobasalot babona goron jara, rokto mangso hissu nei, bana dup ar pora. Se arun dei babona goron, nijo heyan sei, mo aruno puri tebak, hono bes kom nei. Ei obosta ua puribo moro hamakkai, heyar sobab edukke oi, sari para no jai. A dega jai sei arun onek bojor por, hur gurinei pori agon haja madir ubor. Horola oi pori agon jadon hei bani, gyaniune monot babon mora manyor obottani. Tar obotta je dukkiya moro obo ekdin, iyeni sari no pare hiye hono din. Eibabe nijo hiya nije seitan, pororeyo nijo dukkiya degon ekkui san. Nijo hiya poro hiya gome thik di sei, ega mone bhabona goron monot sriti ragei. E hiyan jonmo oi, a jai muri, jonmo mrittu hiyanot age ghuri phiri. Ekmatro hiyandoi dhyan sadhona gorana, muktir pot togebatte hiyanore palana. Hiyaloi e songsarot hono asokti no guri, gyani loge je parandoi bek dugottun tori. Sadok jogi bhabona hari hondukkiya guri, bedonaloi bhabona goron suk dukkanore dhuri. Jogi bhikkhu sadon goron ei Buddho sasonot, suk dugore ragan dhuri nijor monanot. Suk pele hon suk pangor nijo hiyanot, duk peleyo duk pangor hoi babon monot. Sugo noi, dugo noi, ei obosta ole, upekka bhabona oi, siyan monot jubile. Sriti guri monot babon joto abotte bedona, bedona loi goron tara sotibottan bhabona. Eibabe nijor bedona nije seitan, onyo jonor bedonayo degon ekkui san. Nijora poro suk duk ek somare sei, bedonabot than nitto monan ragei. E bedona huttun or se haronan togan, suk duk di bedonai hundi milei jar san. Bedonabo age matro monot ucchan ebatte ai, sriti guri than nitto ajol gyanan pebatte ai. Jibonot bedona loi asokti no goron, eibabe jogi bhikkhu bedonare bhabon. Hon ubaye nijo mon sittobore duri, muktir pot togan bhikkhu nitto bhabona guri. E sasonot dikka loi sittobore babon, hokke hon sitto or siyan janilon. Rag sitto ole janon, rag sitto oye mor, rag neiya sitto janon, ragkan muri janar por. Sittobot ingsa ele janon ingsa oye, ingsa mon no thele janon ingsa jiye. Ogyan ele monanot ogyan bili janon, ogyanan gelegoi mor ogyan nei hon. Hureya mon sitto ole hureye hoi janon, sittobo sidi gele monan sitte hoi janon. Sittobo dangor ole mon dangor on, sitto siyon oi gele on siyon mon. Janibar sitto ole bekkani jani paron, gyan punyor sitto ole bego dangor on. Olor ole sittobo olor bili janon, sitto sonchol ole on jagulukja mon. Sittobo mukto ole mukto bili hoi paron, duk peya sittore honodin mukto noi janon. Ebabe nijo sittore nije jani parana, poro sitto obostayo seibabe janana. Nijora poro sitto nitto pari jani, sittobo loi bhabona guri jandoi gyani. E sittobo huttun or janon sei haron, aro jani paron tara sittobor moron. E sittor udoy biyoy babi amikkon, bhabona loi sara jibon tan gyanigon. Sittobo age matro sidiya goribatte ai, sidiya gori ekmatro ajol gyanan pebatte ai. E sittobo loi songsarot hono asokti no gori, bek dugottun tori jandoi gyaniye jadi guri. Gyani bhikkhu nijor monot dhormo hene san, hon dhormo hokke ei jai, hene uj ragan. E sasonot bhabona hari bhikkhu jara obak, nijo monor kamo trishna hon dukke sebak. Kam basona kamo bab jodi tai monot, kamo trishna age bili ragebak idot. Ar jodi monanot kamo trishna no thai, kamo trishna nei bili jani paron hamakkai. Kamo trishna hene oi se karonan janon. Jagi utte kamo bab hene jai hoi paron. Je kamo bab dur oi jeye nijo monottun, siyan aro no piribo onyo hono hittottun. Esab totto nije nije gome jani paron, ei upaye gyani une kaman tyag goron. Ebar olo ingsanore nijo monot sana, hene ei jar hingsane hub ujkare tana. Nijo monot hingsa ele hingsa age janon, no teleyo nei bilinei gome hoi paron. Hi harone hingsa eje jani paron siyan, pele paron dur gurinei monot age jiyan. Sari jeye hingsan no eje ar jene, gome daloi hoi paron hon dukke harone. Alsi gum tele monot, alsi gum age janon, no teleyo nei bilinei gome hoi paron. No icche alsi gum huttun eje hoi paron. Alsi gum tele monot dole tyag guri paron. Alsi gum sari gele aro nua guri no ejede se karonano tan hoi pari. Judi monan sotpot ai, janon sotpotte mon, sotpot no gorile sotpot no gorer hon. Hene monan sotpot ai, se haronan jani, sotpotte monanore thigot paron ani. Sotpottean gelegoi sari monottun, no ebo ar hoi paron hono hittottun. Monot ele sondeho, janon sondeho mor age, no teleyo nei bilinei jani paron bege. Sondeho obar karon judi dole janon, hon upaye sondeho jai, siyano hoi paron. Dur oi jeya sondeho ar nua guri monanot, no jagibo piri ullo aro tar jibonot. Esob karonani nijo mon chittobot jani, pap dhormo tyag goron jara agon gyani guni. Eibabe nijo monor dhormoani degon, manjo monor dhormoreyo san amikkon. Nijo dhormo, poro dhormo sob somoi babon, dhormoani babona guri onega mon. Huttun eje ei dhormo, se haronot janon, hoi paron dhormoanir hoi jebar haron. Ei dhormo eje dhormo jai mon chittobuot, ei ubaye jonmo moron oi jibonot. Ei dhormo age matro monan sojak ragebar, dhormore sei babona gori ajol gyan pebar. Hono dhormot mon no di thele ei songsarot, obossoi gyan lab oi bekkunor jibonot. Eibabe sadhok bhikkhu ega mon guri, muktir pot babona goron ponchoskondore dhuri. Pach babotte iyeni mukti podor daguni, ulleinei nirban dejot jei parondoi giyani. Ullei je no paribo ei pachan daguni, duge duge hadibo tar jinghanittun jinghani. Pach babotte upadan dhormo hene tara babon, mon di suno se hoda hua jar egon. Sokto guri duri tai praniunor mone, ei pachan upadan hoi sei ek harone. Ruppanore dore monane hub sokto guri, nirbanor gyan no pele no dibo sari. Thik sedokke bedona songgareyo dhore, sanskar ho bigyan ho honodin te no sare. Ei pachan dhormore dhoro guri dhurinei, monane ragai songsarot udoneiya gurinei. Se harone gyani loge ei pachan bhabon, janile bhabinei sotto gyan lab goron. Jani paron iyan rup, e harone rup srishti oi, aro janon hi harone ruppan dhongso oi. Iyanore bedona hoi, hi harone bedona oi, aro janon hubanore bedonar nirod hoi. Iyanore songga hoi, hene oi tar somudoy, jani paron se karonan songgar nirod hare hoi. Iyan olo sanskar, tar karonan iyan, sanskaror nirod degon, jani gome siyan. Iyanore bigyan hoi, e karone bigyan oi, bigyanor nirod jani, dukkanore goron hoi. Eibabe nije nijor monor dhormo janon, poro monor dhormoyo amikkon babon. Dhormoani babona guri egamon oi, dhormor karonani tara dole paron hoi. Dhormoani jen monot eje ar jai, seibabe praniune jonmo mrittu oi pai. Gyani loge bhabon sittei mono dhormo loi, bhabonai gyan lab goron dole siddhi oi. E songsarot lagi no than hono bisoyot, dhormoani buji noyon onasokto jibonot. Eibabe sadhok bhikkhu egamon guri nirbanor bhabona goron, pachan upadanore dhuri. Aro ek upai loi dhormore bhabon, soan podedi dhormo eje bege hoi paron. Sogedi eje dhormo, hanedi ar nagedi, jila hiyadi mon ei soan podedi. Gome dale sokkore janon bhikkhugon, soge dikka rupponoreyo dolei sinon. Sok ar rup egottore je bondhon oi, se banor hodayo jani paribak nischoi. Ajanan hono hittya sokkuan no janan, huli paron gome dalei rup ar sokkuor ban. Gyani loge ukkare tei sojak guri than, bobissode no oi para aro nua ban. Nijo hanan dole dale gyaniye janon, ajanon se sobdobo hanedi ja sunon. Sobdo suni hanedi je bondhon oi, hub sojage gyani loge jani paribak nischoi. Hanedi sunyo sobdo gome jen no pai, ukkare monot ragan gyaniye se upai. Han suk lagge sobdoun dukko bhabinei, dugottun mukto tan asokti no gorinei. Hanedi suni gom sobdo aro nuaban, nua gori noi para gyani loge gome uj ragan. Nakkore janon gyani hub dol gorinei, bachchano janilon nakkodi suminei. Nage sujja bachchan peinei asokti gurile, monanot soktoban oi jai oi tar phole. Sujja bach tum bach nakkoi togai hi haron, siyanore soktoban gyani jone hon. Nakkoi judi tum bach a sujja bach pai, siyanore dukko babi gyani une bach no han. Nijo nage bach toginei jen pap no gore, bachchoi no mojon gyani dorinei dukkanore. Jila no hoi paron babona goriyai, hadeyo jani paron jilane hi suat pai. Gom a sujja jinis jilane judi hedo sai, sei jone moha dugot puri jebo hamakkai. Hebar somoy sujja muk je jone no obo, sei jone bek dugottun mukto oi paribo. Hade suat togele dugot puri pai, suat no togan gyani une dukkanore dorinei. Nijo heyan nije janon jara gyani jon, e heyan doi nitto oi suk guribar mon. Ja heyane suk togebo nitto nua guri, sei manucchoi jadi madi jebogoi dugot pori. Duk pebo je sangatik, ta nijo heyan doi, hono duk no toginei te jadi mukto oi jebogoi. Nitto te sojak tebo, heyanidi jen duk no pai, no tebo te hono din heya sugor ajai. Nijo monan janon a, monot ude hi, janilan hon sidani ude monanedi. Je sidani gore mone, siyanire dhormo hoi, mon a dhormoan doi gome ole porisoy. Tyag guri para jai monor joto pap dhormo, sei jone guri jebo suk pebar hormo. Monot thele pap sidiya no guribo siyani, jibone te hono dugot no poribo gyani. Eibabe nijo monan nije nije san, nije jemon pororeyo degon ekkui san. Dhormoani ei monanot ude a dubi jai, ei niyome songsarot jonmo ole muri pai. Dhormo lage sudu matro jibonan bajibar. Ei babona guri jan sadokkune bar bar. Nijo monan no joran hono hissu loi, ei jagodor rong tamaja jimit jamattoi. Bare bidire soan duar babona goron eibabe, mukto oi jandoi tara, lak no pai ar duk dorobe. Tarpor gyan labor ei sattan dhormore, no jirine babona goron thik raginei monanore. Hon niyome babona goron tara ei sattan dhormo, Buddho oye monojog di suno tar mormo. Nitto monot raganare Buddho hoye sriti, babi jandoi e dhormore gori sroddha bhokti. Sriti thele mo ontorot sriti age hon. Sriti judi no thai monot, mor sriti nei janon. Nidi sriti hene pai janon se upai. Peiya sriti babi jandoi, sriti jene bari jai. Dhormo bichar guri Buddho dhormo loye sini, bichar sara nirban dhormo hiye no pare jani. Dhormo bichar monot thele dhormo bichar age hoi, no theleyo dhormo bichar nei bili jani loi. Nua gurinei dhormo bichar hene pai jane te, jiyan age babi jai poripunno gotte. Ham guribar sahajjan birjo nange janibiya, Buddho hoye bekkunore dole monot rageba. Dhyan guribar sahaj tele sahoj age janibiya, No teleyo nei hoinei mone mone babiba, nua guri hene oi nei de sahojchan. Dole tara bari janon, ekka sahoj age jiyan. Sob jone sugi on, monan jodi huji thai, priti nange ei dhormore porisoy pa jai. Priti judi thai monot, priti age janon, no teleyo nei bilinei monot, monanot babon. Je priti nei monanot, hene siyan pai, jiyan age bhabona goron, bej guri bari jebatte ai. Hono hissu gom no lage, monanot santi no thele, hamot noi unnoti, prosanti no ole. Prosanti thele monot, janon mor prosanti age, no teleyo nei bilinei jani paron bege. Lab gora jai hon uboye, nei de prosanti, bhabona goron jiyan age, aro bej guribar san jodi. Monan jodi olora lokki guri no thai, sei mone sotto mittya sar jinis no pai. Santo sisto lokki mon somadhire hoi, ei dhormo bade monor unnoti no oi. Nijo mon sittobot somadhiyan thele, somadhi age monot janon sogole. No teleyo jani paron mor somadhi nei, gyani logor side oi, kene se somadhi pem sei. Je somadhi age monot, siyan aro babon. Logor side oi, hene somadhiyan pem sei. Je somadhi age monot, siyan aro babon. Jottone babona guri, siyanore bej goron. Sugo noi, dugo noi, ole emon obosta, siyanor nang diye Buddho, oi upekka. Ei upekka dhormore babi Buddhogon, bego dangor bodhi gyan tara lab guri paron. Nijo monot upekka dhormo thele age hon, no thele nei hoinei dole jani paron. Hene pai lab no oiya upekka dhormore, babi gele begor monot ei dhormo bare. Eibabe nijo monan nije nije san, nijo dokkiya poro mono degon ekkui san. Dhormoani mon sittobot udeya dubi jai, ei niyome songsarot jonmo mrittu oi pai. Dhormoan lage matro jibonan bajibar, ei babona guri jandoi diyeni une bar bar. Monanore egottor no goron hissu loi, songsaror jimit jamat rong tamaja loi. Ei sattan gyano dhormo hub monojog dinei, bodhi gyan lab guri paron babona gurinei. Aro ek upaye dhormore degon, sari accho sotto dhormo bhikkhune babon. Hondukkiya niyome arjo sotto babi than, Buddho peiya bego dangor sei sotto seran. Iyanore dukko hoi, gyan di janon monanot, ei harone dukko oi praniunor jibonot. Dukko mukti ole janon, iyan dukko nirod hoi, iyan margo sotto bili jani paron gyan doi. Buddho gyane hare hoye dukko arjo sotto, janilo bege Buddho hoda, janilo sei totto. Jonmo ole songsarot dukko hoye tare, dukko sotto hoi bujeye goda bura halanore. A dukko sotto olo rog bediye dhorile, siyanore hoye duk mori jodi gele. Heyat duk a monot duk, hoj peya sit puccha duk, hoj no peya manucchoyo noi hono suk. Jiyan pebar obar sai, siyan noi a no pai. Esob sida loiya monot manjor dukko hosto oi thai. Paj babotte upadan iyanire hoi, iyani loi suk togele hub tar dukko oi. Hubanore jonmo duk e songsarot hoi hoi, siyanore tomar gome jana poribo nischoi. Je sogol prani manuj somei ma pedot, nua guri nigilon e bobo songsarot. Atteng nakkan sok bekkani loi, dega deondi e pittimit aro nua oi. Siyanore jonmo duk Buddho bhasai hoi, Guri phiri e songsarot moha dukko oi. Jonmo nile bobo hulot buro oi pai. Sul pagi dat bangi sam sidiya oi jai. Soli no pare, phiri no pare, hiyan girgiri ai. Ludi sara beri no pare, mone holeyo jindi pai. Iyanore hoi buro hal, jora dukko oi. Gyan dinei babi sele, songsarot ar jonmebar noi. Je hono jinis puran ole ekdin bangi jai, thik sedokkya buro mancheyo buro ole songsarot thei no pai. Siyanore hoi morono duk, jibon sari gelegoi, sinno matro no thai ar, bekkani lugei jaioi. Morono duk iyanore moha dukko hoye, moronan dorele noyo jonman jarattun gyan oye. Aujor itto hudum adikke judi mori jan, monot duge bilap guri hani hani buk sabaran. Hodo dukko pan jibonot bangi hobar noi. Buddho hodai iyanore sok dukko bilap hoi. Ahanon gujuri gujuri hoj piya judi moron, bhat pani no hinei hodo dukko bhog goron. Gum tara jei no paron, hoto jala pora pan, hoj piya jon arinei sot putte oi beran. Poridebon dukko iyan Buddho hoi jeye, e hoda hoi hoto manuj nirbanot nejeye. Hiyanot gom no lakkiya, suk no lakkiya ja oi, soi no pajjiya e hiyai, bekkanire dukko hoi. Harap lage sojjo noi nijor mon chittobuot. Osanti oi, suk no lage, dukko lage monanot. Durmonuccho mono duk, ei dukkanor nang, hoi jeye Bhogoban Buddho, bekkunore janang. Dhon sompotti aran jodi hono manujjon, dhonor lobe se manje on dukkiya mon. Je araite hoi pare, hi je dukko pai, ei dugore janai Buddho upayas hoinei. Nijo hai ejon jodi hoj no peiya jon, abon noi tua tara, holandi abon. Omongol dugot pelan hoj no peiya jone, ahodo dukko bogon ei manob jibone. Sogedi dol no dege tua tare loi pai, suni no pajje harap sobdoun hanedi suna jai. Hei no pajje harap baj nakkodi pa jai. Hade suot no peleyo tua se jinissan hei pai. Gom no lage tare tua, hiyanotte baji thai. Soi no pajje harap sidiyai, monane hoto hosto pai. Jiyan noi siyan einiyai, monot dukko lagai. Hoj no peiya dukkani, ei babe bhog guri pai. Dukko lage hoj piya loi parok oi pele, a duk hoj piya buore sokkodi sogedi no dele. Soge dol dege jiyan no pai se jinissan, je sobdobo han suk lage suni no pai se sobdoan. Je bachan gom pai nakkuai, se bachan te sumi no pai. Suat peiya jinissani jilane hei no pai. Hiyan doi suk pai jalloi, hiyat baji no pai talloi. Guri no pare se sidani, monanot suk oi je sidani loi. Aro duk parok ole ma bap bei bondhu loi, hoj peiya balet seiya itto hudum giyeti undoi. Jare gom no lage talloi dega sakkat no oi. Priyo biyog dukko bili esob dukkanire hoi. Jiyan pebar mone hoi siyanore no pai. Gom guri babi sele hodo duk hua no jai. Jiyanore gom no lage siyan bej pai. Mone no hoiya dukkani ei doge bhog guri pai. Jonmo oiya praniune icche goron monot, aha, mui jen jonmo nong ar nua guri songsarot. Mo idu hono din jonmoan no ejok, puno jonmot songsar dukkane more sari jok. Edukke icche jodi oleyo ba begor monot, Bhabona sara emon iccha no purai jibonot. Jiyan sai siyan no pai, ei dukkanore hoi. Hoi di jeye dole Buddho dugor porisoy. Bura dukko peye manje goron emon iccha, aha, mui jen bura nong, bura halan bhari toiccha. Songsarot jonmele mui bura oi no jedung, manob jonme bura dukkuan hono hale no pedung. Emon iccha manjo monot judiyo ba oi, margo bhabona no gorile emon dukke sarto noi. Monor iccha no puriya ei dukko, ei dugore hoi. Jonmo ole songsarot buro dukkone sari do noi. Pire hojja manje anon emon iccha guri, oho, hi duk ei pirane more jadi jokkoi sari. Honodin ar lak no pedung emon pira duk, pirai more no dori do, nitto mui lagot pedung suk. Emon iccha puron noi, jodio mone hoi, hiyaloi jonmo ole songsarot, pira duge sari do noi. Moronor duk bege doran, mone no hoi mori jebar. Icche oi moronan sari, begor chirodin baji thebar. Ei jibonot morono duk mui ar lagot no pedung, mo idu no edo moronan, mui omor guri thedung. Emon icche jodio ba bekkunor mone goron, margo bhabona no gorile hiye hintu sari no paron. Togeleyo no peye duk iyenire hoi, sari no pare ei dugottun no ole trishna hoi. Monot duk a osanti hiye jodi bhog goron, dormonusyo upayas hoi sok poridebon. Bhog guri tan emon duk prai manuj jone, sorot guri ei dukkani saribar sai monane. Bhabona sara sari no paron, jodio monane hoi, bar bar manob jonmot esob dukkani oi. Pachan upadan skondo duk, songkhepe hoi hare, hoi jeye doyal Buddho ama bekkunore. Rup upadan skondo sangadik duk, bedona songga sanskar bigyan, hono hissu noi suk. Hiye jodi iyanire nitto tan monot guri, dugor budi iyeni hoi songkipto guri. Satto atta prani oi baji agong mui, dukko arjo sotto oi emon dharona loi. E hoda hoi dukko sotto jani loba bege, je hodani hua gelo Buddho hoiya doge. Eto duk huttun eje ei manei jinghanit, guri firi ta pore hi harone songsarot? Hiju hiju se hoda ebar hua jar, mon di suni chesta goro bekkune buji lobar. Buddho hoye tinan karon age dangor babuttiya, kamo trishna, bhobo trishna, bibhobo ei tin jattiya. Bego gora ogyanan dukko pebar karon, ogyanan doi trishna guri prani une dugot poron. Se trishna hene oi suno bhikkhugon, sokkodi hono jinis hiye jodi dol degon, siyanor lobot pori moji jai tar mon. Monot pojja se jinissoi prani une dugot poron. Han suk laggiya gom sobdoun di hanedi suni, muji jai jamonan dukko bili no jani. Trishna guri asokton emon dol sobdo loi, mila morot dugot poron monanedi hoj pana loi. Tumbaj a sujjabaj nagedi pele, gom dol sujja jinis muedi hele, hiyanot baji egottor oi, pele jodi suk, monanedi asokto oi, pai nanan duk. Dol jinis gom sobdo suaj jinis hei, heyadi suge asokto, heya suge asokto on, mone mone gom pei. Ei babe hoto trishna jagi ude monanot, botti gore sokto guri, puno jonmo gorai songsarot. Dol degibo sok sugedi, suk lagibo hananot, nakkuai pebo tumbaj bari, hade lagibo suot. Hiyanedi suk togebo, nana sidai monot udibo. Trishna loi ebabete songsar dugot guri guri thebebo. Dolanot sokko thebo, hanan thebo, gom sobdo loi, nakkuai tumbaj sumine thebo, muan thebo suat jinichoi. Sugot sukkoi muji thebo kheyai, nana sidai thebo mon, emon trishna dubi jebo, judi ole moha murkho jon. Dolandoi suk lagibo, han subabo sobdo loi, tumbaje nak mujibo, muan thebo soddo loi. Hiyane sukkoi huji, mone thebo suk dukkoi, jonmo mrittu thei jebogoi, emon trishna loi. Iyan rup, iba sobdo, iyan bajkoi, suat sukkoi asokto oi a monane dhormo loi. Iyani loi trishna eje nana hittottun, songsarot ragai dhori mukti no de ei dugottun. Trishna eje trishna bare ei dukke guri, trishna loi thei pai songsarot nitto guri phiri. Ei ogyan trishna olo dukko sumudoi, iyani loi prani manjor nana duk oi. Ebar suno hiju hiju nirod sotto hoda, dugor haron sei trishna judi hoi jai goda. Trishna sida honodin no udi ar monanot, bek dugottun mukto oinei sugi oi te jibonot. Duk bade suk noi iyani, parile gome jani, hoi jai oi ta monottun sei sob trishnani. Suk lakkiya ar gom lakkiya, ja hiju thai monanot, dukko pai siyeni loi ei manob jibonot. Ei babinei trishnare tyag gora jai, a parile hoi guri tar hono duk no pai. Sogedi dol degana, a hanedi gom sunana, nagedi pana tumbaj, muedi heinei suat kona. Duk hiyanot bajile suk je suk mone gorana, nana sidai duk pei monane bekkani sarana. Ebabe trishna duk hoi guri para jai, trishna hoi gele goi tar hono duk no thai. Dol dekkiya monot pujja, gom laggiya suat peiya, hono hissu suk asokti ja monane no togeiya. Sei mone mukto oi pap asokti sari, maro rejjo pele te gore goi nirbanot ghor bari. Arjo Astangik margo dukko hoyor upai, Buddhor desona mote hene jana jai? Dukko hi jane, ar dukko pai hi harone? Dukko nirod ar niroder upai je jane. Ei gyan lab gurite oi mohabhagyoban, asol dhormo paite pai somyok dristi gyan. Kamonahin hingsahin poror hoti no sai je, somyok songkolpo monot guri thai te. Mije hoda, pijumme hoda je jone no hoi, ragottiya hoda a phol no oiya hoda noi. Tar lab oi somyok bakyo, sugi oi te jibonot, sottobadi nang oi tar ei jonomanob somajot. Prani hottya no gore je, ar no gore sur, bebisaror mon chittoyo te guri pare dur. Ei babe te jibonot guri sot punyo ham, somyok kormo guri thai, oi tar sunang. Mitte ai no guri je sot ubaye ai gore, sot jibika manuj hoi e sasonot tare. No oiya pap kamani nua guri je no gore, pabot no din ta monanore sokto guri dore. Hoi guribar sai nitto te gojje agor pap, pap. Monan pabot no jai para, ragai te uccho dap. No gojje punyoani nitto guri dedo sai. Hene guri mui punyo ham, ami ja se sida loi thai. Age gojje punyoani hoi no jai para, Suk obatte bej guri te dhore punyo ham gora. Pap sarinei punyo goron nitto jei jone. Punyo sitto somyok biyam purno oi tar mone. Tar pore he bhikkhugon sommok sriti hi, hiju suno se hoda hub monojog di. Nijo heyan nije seitan, mon di seitan. Heyadi pap noi para nitto ujragan. Songsaror bijoy sugot moji no jan para. Heya sukkoi hono din asokto non tara. Nijo heya porok heya gome jani lon. Doromoro guri heyagan onasokto on. Aro babon bedona bore suk duk ja oi, nijo heyanot oi jedokkiya, onyo jonor heyanot o sedokkiya oi. Suk dugore bhabona goron monan doro guri, songsaror ban sini niyai tara jandoi thori. Tar por mon chitto bore hub ujkare san, hi gorer ba no gorer monane nitto sojak than. Mone mone ei jogodot hono asokti no gori, mukto ragan chitto bore sokto gori dori. Sahoj bola ujkari bhabonakari jara, nijo monor dhormoani idikke guri jani paron tara. Lobh desh moho pap dhormo nijor judi thai, bhabonai gyan lab gori sob jana jai. Asokti sari dhormo loi jara than songsarot, sommok sriti lab goron tara bege jibonot. Sommok somadhi hi, ekhon suno sei hoda, ei Buddho sasonot jar no tebo ta hono pap kolusota, hono hissu pebar iccha no tebo jar monanot. Sida sojja nei gurinei je bojibo dhyanot, manujjon nei jagat monor suge boi, sei jone prothom dhyan pei jebogoi. Dhyanor bisoy bar bar te monot jobibo, monor jukti bichar guri je hono bisoy jani paribo. Ta monanot santi ebo, isthir oi jebo, sei jone ditiyo dhyan dole lab guri paribo. Tar por ta monanot santi suk ja obo, siyan doiyo huji thakte tar gom no lagibo. Suk dukkoi no tei je moddho bhabe thebo, sei jone tritiyo dhyan jadi pei jebo. Age sare monor suk duk, tar pore heyar sugo noi, dugo noi, ole emon dhyan goriyar. Poriskar suddho sriti jei jonor obo, dangor suk choturtho dhyan sei jone pebo. Eibabe ser prokar dhyanor suk ole, heya a monanot hono duk no thele. Somyok somadhi tare Doyal Buddho hoye, ostangik margo sotto iyanore bujeye. Eibabe nijo monor sobab dhormo sana, sojak guri amikkon dhormonore bhabana. Age nijor monanot, sei pore sana onyo jonor, bare bidire dhormoan sana, hi or ba no or. Ei dhormoan huttun eje, siyan sei thana, hudu jai dhormoani, siyano dole janana. Dhormore ejan jana, gyani loge jani, bhabona guri hade jandoi tara sara jinghani. Dhormoani age matro, sritiyan gyan obatte ai. Bar bar jop goron sottoanore pebatte ai. Ei dhormo loi onasokto oi bhikkhugon, hono hissur proti tara no diyon nijor mon. Rup upadan skondo heya songsarot, asokti no guri jandoi tara nirban sugot. Ei dokke guri seinei dhormoan hi janon, dukko mukti lab guri dole paron sei bhikkhugon. Ebar suno pholor hoda, jara sriti goron, Buddho hoiya ei niyome margo phol lab guri paron. 7 bojor bhabona gorle dhyan pholottun ekkan noi ekkan lab oi sei babiya bottun. Oi paribo arahatte ei jibonot, noi poribo upadi nei onagami pholot. 7 bojoro hodabat, judi babon 6 bojor, 5 bojor, 4 bojor, homedi ba 1 bojor, tahole te nischoi pebo orohotto phol, noi pebo te ubodi nei onagami phol. 1 bojoro hodabat, judi babon 7 maj, Buddho hoiya ei niyome 6 ba 5 maj, toledi 15 din dole judi babile, ei jonomot puri jai te orohotto margo phole. Noi obo te onagami, ubodi nei suk pebo, diyan pholor moddhe te ekkan noi ekkan pei jebo. 15 dino hodabat, matro 7 din, Buddho hoiye niyome, kiye judi babon ret din, ekkan noi ekkan phol obo tar diyanottun, orohotto noi onagami phol pebo te siyottun. Ei jibonot babonar phol pebo nischoi te, gobir sroddha bissaje ei babonan guribo je. Sittai hong bhikkhugon ei sotipottan babonan, bek dugottun mukto obar ekmatro pottan. Ei margoi suddho gore bek praniunor mon, dur guri de bekkani ja sok bilap goron. Hiya duk a monor duk bekkani naj gorai, sotto gyan lab gurinei ei babonai nirban sugot nejai. Iyan oi se sotipottan, Buddho jiyan hoiye, ei doge ei babonar niyom niti pa jeye. Ei babe hoi thum gojje Buddho sutro bo iyot, sadhu sadhu hoyon bege se bhikkhune siyot. Ei sutro desona jekke gojje Buddho Bhogobane, jogon togon mukto oyon bhikkhu 30,000 jone. Mukto oye asobottun tara begor mon, sitte ei sutro bo hub upokari hon. Ei sutro suni tomar dukko hoi jokko, rog byadi dor upodrob ontorai no thok. Buddhor ei sotto hodai begor mongol ok, sotto gyan oi begor nirban suk lab oi jok. Sadhu, sadhu, sadhu. Mahasotipottan babona Bhogoban Buddhor ekkan hub mulloban dan. Je hono manje gom sot gurur upodej dhurinei sotipotta babona gorile, heyat monot hi je poriborton lab guri paron, siyan hoinei thum guri para no jai. Iyan andaj gojje hoda noi. Jara thik niyom onujayi babona gojjon, tara hi je phol peyon, matro tarai jani paribak, tarai hoi paribak. Ser babottiya niyomor moddhe matro ekkan niyom babona gorle onyo tinan babonayo ek somare gora jai. Judo guri babona gora no pore. Manje jemon tun rande, tel, nun, muris, mojolla egottore diyon ebong sei tunan hade suot oi. Hintu tel, mojolla, nun, murijor suottani judo judo guri pa no jai. Thik sedokkiya sotipottan babonayo ekkan babile onyo tinan somare babona gora jai. Bidarson babona gorleyo ekkano loge bek bodhipokkiyo punyo sittoun babona gora jan. Ikko ikko guri babona gora no pore ar. Edukke acchorjo obar niyom pittimit ar dega no jai. Jara sroddha guri Sotipottan Sutro abritti goron ba sunon, tara ijeb neiya phol lab guri paron. Age ek somoy ekkan jarot theiya bhikkhu prottidin Sotipottan Sutro abritti gotto ba Sotipottan Sutrobo hodo. Ta hiyongot thedak 500 bador. Se badoruni hub juro guri mon di sutrobo suni thedak. Sei punyo phole tara moronor por ekkan adamot manob kule jonmo loyondi. Tara dangor oinei punyo songskaro phole se bhikkhuboi dujinei bekkune probojja dhormo grohon gojjondoi. Ekdin sei nuo bhikkhugune tara guruttun pujor goronde, "Bhante, ei hiyongot to hono bador nei. Huttun badoro baj nigile?" Uttore tara gurubo holo, "Iyan toma baj. Tumi age bador ela, sekkene mui Sotipottan Sutrobo hole tumi hub juro guri mon di suni teda. Sei punyo phole tumi iccha manuj inei probojja lab guri pacchogi. Hajei toma purbo jonmor songskaror phole e bachan nigiler." Ar ek somoy eggua bolod guru buro oinei girossoi pelei diye. Eto buro oyede udi puri no pare. Tokhon se buro gurubo moribar obosta dinei sam bejiye manuchchune ta saman suli nijeyondoi. Podo hure ikkua sam sulle guru muri jar te dinei ekjon mohatero tar sisyo loi somare enei Sotipottan Sutro hoi diyondi ebong pani aninei pani habeyon. Sutro suni suni sei gurubo siyot muri jeyegoi. Ar moronor por Troyotingso sorgot jonmo oyegoi ek deboputro rupe. Hajei dega jatte gyan sunyo idor praniyo bana Sotipottan sunyo punyor phole porom sotgoti lab guri paron. Ar manje sroddha biswas bhokti guri sunile do hodai nei ar. Hamakkai muri jebar somoy ei Sotipottan Sutrobo sunile sorgot jei paron. Kintu jara bhabona goron, tara nirban porjonto lab guri paron. Idikke upokari sutro prottekor mongolotte ai. Gore gore ekko sutro boi ba ekkan cassette songgroho guri ragana huboi dorkar. Karon ei Sotipottan Sutrobo nije pat purile, sroddha biswas guri sunile, sugoti sorgo lab guri para jai ebong niyom onujayi bhabona gurile porom suk, dukko mukti nirban lab guri para jai. Ajei dayok dayokkune ulit no gurinei, soseton oinei tumi ei Sotipottan Sutrobo sroddha biswas guri mon dinei suniba ebong onyo jonore sunibar utsaho diba. Tahole tomar ihokal porokal osesh mongol obo. Suk santi.